Per mei il pli bi vid il sittar e quei che fascinescha mei pli fetg ei il giugar ensemen dal mental cul corporal cugl uaffen da sport. Sittar aschi precis sco pusseivel e quei sur 66. Scha Nina setta, lu tuccala in diescher suenter l'auter. E tuttina cuntenza es la moderar. Sin quei nivel ei mo amiez amiez bien avonda. Glindesdis endamaun a Biel, Annina s'invia alla lavur. Cheu egl anteriur arsenal ein stanzas da setar dall'associaziun da tir svizra Swiss Shooting. La giuvna da Campliun ei tiradura da professiun e seta buis dad aria caliber pign ell'equipa da tir naziunala. Mintga gi da trenament entscheiva cul material. La buis da caliber pign da Nina consista da differents tocs che vegnan mess ensemen adina puspei auter tut tenor sche la seta enventer sin peis ni en schenuglias. Also oz vai jeu mez en el toc nua ch'jeu mettel en ella schuiala ed il toc nua ch'jeu mettel mia vesta sissu, perche jeu vegnel cheu adina da mirar atras il diopter ella medema lingia. E quei el ring davontier per la posiziun sin peis. E leu ves'ins cheu ch'el ei in det ton pli aults. Also quel ha ina pli aulta alzada che quei ch'jeu vai en schenuglias, perquei che miu tgau, also la posiziun dil tgau stat auter cu jeu sun sin peis che cu jeu sun en schenuglias. In tec saver entuorn cugl uorden sto schon e sowieso saver las, ti stos saver genau las mesiras che ti has dalla buis, nua has tgei, tgei altezia, per exempel cheu vegn jeu aunc en miu handstop, là sto jeu saver, el va jeu el da treis, va jeu el dad otg. Es halt adina tut las trubas controllar e mintga mintga toc sto si saver exact nua vegnel. Jetzt eis in tec. Aber grad il mechaniker stos buc esser. E sper tut il high-tech in toc che para insumma buc da s'uder vitier. Quei ei in tgiern dad in taur-tscharva. Eu crei sun la suletta atleta che va insumma vidlunder tgei che buc cumprau. Quel ha miu frar fatg per mei. Quei ei per mei il pli impurtont toc vid la buis, perche quel dat a mi il sentiment ch'jeu vai adina cun tgi dalla casa ed adina cun sco mia famiglia cun mei. A fazer vesi halt naturalmein era geil. Ad exact tuttina impurtont sco il dretg uaffen ei el dretg outfit da setar. Ti also nus vein cheu nos calzers che vesan ora. Tec legher, quels ein plats suten cheu, quels han ina speciala sola. Vegn nus cheu nossas cautschas che ein è stericas. Las vesan lura aschia. E nossa jacca, quella che ha il pli fetg el, el focus, è steric. E davostier hai adina si il num. Co fuss mei miu resti da luvrar. Quei nies tschadun. Quel va en tschappas el nouv aschia e tilas ora aschia. E quel ei per nus in fetg grond agid. Also jeu savess ussa cur che miu resti ei schon in tec memia vegls e far ei culs mauns, aber cul resti niev, lu ei quei aschi sterc che ti vegnas buc da prender ei culs mauns e far aschia. Also jeu scarpass giu fin ad ina ga mes unglas. Ed ella ein buc perquei datti quels cheu. Quei uonn ei per mei ich mein dat a mi stabilitad per ina e per l'autra schurmegi è pertgei cheu datti schon si in ualti grond squetsch denter buis e maun. Quei ei nossa tschenta en quella giai jeu suenter en. Also schi spert sco jeu vai en da buis vesas ti atgnamein sco jeu giaiel en en quella. E quei è quella che lubescha a mi da propi sittar lu e buc stuer alzar la buis. Ina procedura che serepeta mintga solia ga avon che Nina dat igl emprem siet. El trenament cul caliber pign dad oz vegn settau sco duront ina concurrenza ad ina serias da 60 siets. Il meglier resultat ha la giuvna da 22 onns settau cun 632,9 puncts la stad vargada en tiara tudestga, record personal ed era record svizzer. Per da quels resultats drovi dapli che mo dieschers. Mo in da diesch ei buona miez. Sch'ti miras sil monitur cu nus sittein, vesas ti che mo in 10,0 ni in 10,3 vesas ti ch'el ei buc miez. Quel vesas ti ed ei propi bi schuber enamiez e mo in 10,9. A quel che ha in egl sin mintga sbagl che savess vegnir fatgs, ei il trenader Torben Gremel. Wie viel dehnst du, bevor du schießt? Vor dem Schießen? Oder allgemein? Vor dem Schießen? Gar nicht. Naja, siehst du? Da kannst du ja da mal anfangen. Ne? Es ist nicht schlecht, ein bisschen aufgewärmt zu sein. Weil wenn du mit harten Muskeln reingehst und die langsam warm werden, ja, dann ändert es sich sowieso. Ja. Es ist egal, ob es liegen, stehen oder knien ist. Da ist es anders. Ich habe es früher immer wieder probiert zu dehnen vor dem Schießen und dann war das Schießen immer so komisch. Aber vielleicht jetzt ist es ja anders. Ja, kommt auch, ja, es kommt sicherlich auch darauf an, was und wie. Wo ist jetzt, wo ist der, wo ist, wo ist der Grenzbereich? Ja? Also Ja. du bist ja jetzt nicht beim Gymnastik. Du musst ja nicht hier jetzt einen Spagat machen, sondern eher, ja, okay, gut, aber das musst du selber herausfinden. Die physischen Dynamiken, die beim Schuss ablaufen, die Schulterbewegung, das Gewehr, wie bewegt sich von der Seite, von hinten, kann man schauen, ja, schwankt es zur einen oder zur anderen Seite aus, bewegt sich der Körper, wenn das Gewehr nach unten geht. Ja, halt solche Sachen, diese kleinen, kleinen Nuancen, die halt einen riesen Unterschied machen und die für das ungeübte Auge auch schwierig sind wahrzunehmen. Torben Grimmel ei buc mo trenader. Igl anteriur tiradur danès ha settau argien als giugs olimpics da Sydney, tgei che fa el in tec in idol per Anina. Quei che Grimmel gi, vegn fatg. Ed el enconuscha la tiradura da Trun, sa exact co ei stat cullas fermezias e fleivlezias da Nina. Sie hat das Vermögen, sich festzubeißen und nicht aufzugeben, auch wenn es schwer ist. Da, wo es halt ein bisschen schwer ist bei Anina, ist, ja, das Temperament steht manchmal schon ein bisschen im Wege. Dann wird das Fokus schlecht. Der Fokus auf die Arbeit, der Fokus auf, ja, wie bringe ich den Schuss zur Mitte hin. Focusar el center dalla schiba ei mo il davos pass. El sport da tir ei tut focus. Cul sistem da SCAT vegn eruiu cun sensurs la posiziun dall'atleta ed eis moviments duront la ghigiar. Con fetg lai Anina tremblar sia buis avon che la lai il siet. Das heißt, alles, was grün bis blau ist, ist vor Schussauslösung und alles, was nachher rot dargestellt wird, ist zum Zeitpunkt nach der Schussauslösung. Ich sage jetzt für Sie, was Ihr Standard ist, ist heute vielleicht ein bisschen schwieriger gelaufen, vielleicht nicht so gut wie gewohnt, aber ich denke, sie wird sicher einer von der, im höheren Bereich innen sein. Hat auch die letzte Piste in dem Sinne so ergeben, 80 Scorepunkte von 100 Punkten, also ist sie sicher in der oberen Reihe dabei. Genau. Interessant è stau els, las datas che noz vegnidas en ein buc aschi bunas sco che normal, perché jeu sentel che jeu sun buc fit del tot aunc, perché sun stada malsauna. Ed uss sai jeu, jeu sai aschibein luvrar vinavon vi da miu baghetg che vai cheu vid la schuiala ni vid il venter. E lu vess puspei da vegnir. Aber eben darum, ich habe nicht genau gespürt, auf einmal jetzt so oder gegen hinten. Ich habe das Gefühl, ich bin nicht richtig ins Hohlkreuz hineingekommen, so wie ich normalerweise sollte. Tic a tic absolvescha Nina siu trenament, emprova dad optimar in pass suenter l'auter. Suenter miezgi va ei da Biel si Macklingen al check medicinal. Era tiel sport da tir ston las atletas esser fit. La posiziun ch'i tegnan duront setar ei pil tgierp tut auter che naturala. Okay, da sieht man so ein bisschen diese extreme Haltung, die du einnimmst. Aber deswegen ist es so wichtig, dass du eben Training für den Rumpf machst. Dehnübung, ne? Dehnung ist bei dir gut? Positionieren, aber bis jetzt nicht. Da, da, da. Aha. Aber das ist schon, ich höre von rechts und links, ja, es wird schon einmal in der Woche mindestens. Senza tgira e trenament profilactic massi buc. Sch'jeu vegnel minimum duas ga ad jamna, fetschel mes exercezis dil pel venter e dil dies. Lu vai jeu duront sittar ella posiziun buc aschi spert mal il dies. Clar mal fai adina, aber aschia vegn jeu sco da da tener ei a bass, aschia ch'jeu verteschel ei. Quei ei sc'in schurmetg per mei. Tutta fitness corporala ei denton pil gat, sche zatgei el tgau stat uiersch. Per saver far uorden e focusar stat als atlets e allas atletas era a disposiziun in psicolog. Co sainz metter avon aschia ch'jeu hai per mei sc'in esch che serraus a mi. Jeu vesel mo igl esch serrau ed el gida lu a mi dad arver quei esch e lu suenter veser autras opziuns co mond entuorn cun quei. Sco Anina manegia, seigi la tschecca pertegn quella part da siu trenament plitost la pragmaticra. Caussas che stattan uiersch vegnan sligiadas plitost culla terapia Tomaschett si Campliun. Quei dat a mi ina brutala ruasseivladad. Jeu sun a casa, là nua che sun carschida si. Jeu vai mes cuolms entuorn mei. E sch'jeu vegnel forsa buc adina da di siadora, aber jeu sun schon mo la viada ch'jeu sun cheu. Da cheu vegn Anina. Cheu eis la carschida si e cheu eis l'aunc adina da casa. Sia carriera ha entschiet cheu el stan da setar a Trun. Il bab Baseli Tomaschett era schon lu ed ei aunc adina il trenader. Per mei è quei bi, jeu tratg lu vegn anavos dallas ragisch, vegn etter vezza cheu auters, che fai endament sco nus vein trenau cun ella. Jeu vegnel fetg bugen cheu a sittar. Igl ei miu miu stan da casa, quei ei miu zaccon da casa. Jeu sun dapi ch'jeu sun nov onns mintg'jamna cheu. Oz in tec pli pauc cunquei che stun giu Biel, aber jeu vegnel fetg bugen giu cheu. Sche la megliera tiradura dil vitg vegn puspei inagada a casa setar, ei quei in grond mument, oravontut per las tiraduras giuvnas. Quei ei fetg special ed fa uschè plascher sch'ins tschaffen da vegnir ed ora ina sco in idol ch'ins ha lu mirau uschè. Per vus duas? Also jeu quei ei fetg cool da vegnir cheu perquei che nus vein lu il bab dad ella che muossa nus da sittar. Diu che ei cool perche ins sieta lu cun ina che sei forsa all'olimpiada denteren. Jeu quetel ei brutal herzig e da veser co ei cheu epi sent'ins lu schon co ei miran sin ins. E jeu vess mai quintau che quei vegni aschi lunsch. Also chi chi vesan ins aschia, aber quei brutal bi, quei fa bein il cor. Sch'ins gia Trun seta, sche di'ins automaticamein è Tomaschett. Tuts setan per medaglias e sin selvaschina. Tuts, dano la mumma Esther. Ella è quella che cuschina quei che vegn setau. Ina pissiun da famiglia che ha denton è adina puspei fatg desister. Ja, meint die Rüebli, Sandri? Ja. Cu nu te stava memma ditg? Ciao, prima. No, quel beva. Adina es schon buc schi simpel ni aschi legher. Magari sch'ins less far zatgei ensemen ni less er tschintschar sur da zatgei auter, aber dall'autra vart es ei è bia bials muments e bia bialas uras entras al sittar. Nus vein mess senza sez tuts ils, also tuts ils cità bein. Nus vein decidiu forsa da vacanzas sper la mar ch'ins ch'ins biars fan. Nus vein decidiu da da bia libertads schioc. Nus mein quellas concurrenzas, trenar viadis liungs. Gie, forsa enqual amitg ni l'auter vein nus piars aschia, aber gudignau auters. Il setar è dapi dus onns la veta dalla giuvna da Trun. Per viver quei siemi ha Nina è stuiu bandunar patria ed a casa. Oravontut la veta al marcau giu alla bassa dat aunc mintgaton in tec da morder. E Anina ha stuiu emprender da desister per l'amur da sia carriera. Bien, desister è forse in tec negativ. Jeu vi gie far, also tgei che jeu vai dau si es miu il viver a casa. Il viver che jeu meinel giu cheu ei tut auter che quel che jeu vai a casa. Jetzt in tec. Jeu sun disada en in vitg. Ti eis bu, ti enconuschas tes vischins a casa. A cheu enconuschas ti buc quels che stattan sut tei. Also ti vesas mintgaton, aber sas buc quei quel su e quei quel sut. Jetzt in tec quei che ei bunamein il mender. Il contact cun collegas tegna Nina e sur social media. Cun Instagram tegna ella in current tgei che marscha cun sia carriera sportiva. A cheu dat ei tschella Nina, semplamein la giuvna da 22 onns, en vestgadira schicca, denton bunamein adina cun siu uaffen da sport enta maun. Quei ei schon important. Dad ina vart sun jeu gia mia atgna marca. Jeu stoi zaco saver en in cert senn vender memezza. Ed mo cun quei resti che nus vein en, quei halt buc aschi ei bi, gie, aber ei muossa buc propi ozatgei leu. A mi plai omisduas. Jeu fetsch, jeu muossel bugen la vart biala, also el elegant ch'ins sa combinar culla buis e dall'autra vart carezia la precisiun ch'jeu dumognel era cul resti. La veta da sportista da prestaziun pretenda ina massa, mintgaton forsa in tec da megna. Era Nina drova zatgei per luftigiar in tec il tgau. Per saver seconcentrar, focusar sil sport drova in equiliber. Ensemen cun Sina, ina collega che va bordercross professiunal, è Anina seschada en sin ina nova aventura. Mia idea ei stau ch'jeu anflel per mei in sport che gida a mi da sittar, aber era ch'jeu vai ina ina differenza spel sittar ch'jeu hai, tgei ch'jeu sai far cun collegas, che porta mi plascher e sai aber tuttina purtar en sco trenament, ch'jeu sai sco engrondir miu trenament cun far ina caussa ch'jeu fai brutal bugen. Ed jeu level schon adina empruar ora da far il skaten, ed uss vau giu la schanza da far quei culla Sina. Cu nus trenein cità es ei la gronda part che nus trenein ei nies tgau è. El sto adina esser cheu 100%. Ed sche in di, sche in suentermiezdi dat dat ina ina regeneraziun el tgau, also simplamain che ei è mental bien per tei, che ti sas simplamain ver in bien temps, rir, inaga emblidar tot quei che è entuorn tei. Di ch'eu trar cul cul imbus uschè liber ella. Yeah. Super. A che che fuss forsa eir ch'eu seigi buc grad ir radun, sche ch'eu vegness da cupichar la buis aunc per fer encunter mei. Poi fa lu drova mo in tec che fa schon ina massa, ni? E Andri ha fatg il setar ter siu mistregn. Il frar da Nina ha empriu da fravi d'armas e lavura oz en in menaschi en Glaruna. Tipptopp. Nies vegn nua cun smonteina. Tier Andri vegn Nina cun da tuttas sorts ideas per midadas. El è il MacGyver che ha da modificar la buis sis basegns specials da sia sora. Oh, per pli effects specials. Yeah. Giavischs che chi dà buorden da cumprar ni ch'ins sto lu improvisar e construir zatgei chi dà buc da cumprar. Per pli es da quels giavischs. Also in bien exempel ei cheu quella lieunga cheu ch'ella ha stuiu far per mei. Jeu vevel cheu vid il tgiet ina lieunga normalmein, quella ei gronda, also pilada e liunga. Ed jeu sentevel mai nua sund jeu cul det, jeu anflavel mai in punct, nua sai jeu star cun miu det. Lu hai jeu dumandau miu frar, sch'el sappi far zatgei e lu ei essan nus ensemen vegni cun quell'idea da metter si ina mumma. Ed aschia culla mumma senta ella uss exact sil péz dalla mumma, sa ella vegnir vi cul det dad adina el medem liug. E nus stat ella schon pli encunter tei. Cun quei tec che nus essan vegni vi grad beti el in tec pli fetg encunter tei. O stat schon meglier. Cu petg encunter tei endretg. Ja. Questa fin d'jamna ha liug il tir di Shooting Masters a Wil, ina concurrenza nazionala, nua che va da far puncts da qualificaziun. Anina ei aunc adina buc propi fit, e tuttina sto ella sefocussar. El natel drovi jeu eigentlich mo per vegnir sin auters patratgs. Jeu fetsch temps sissu ch'jeu til flad russeivel e profund. Also adina controllau, russeivel, profund el venter e lu ei quei eigentlich schon tot il striegn. Als trenader has buca oz. Lu es ussa sez, lu sa schon vegnir aschi ter mei, bu? Lu mira da Cesar, vi leu zanua davos tier. Bu? Lu. Bien si, vi. Oz ei Andri buc mo il mechanicher, el ei in tec il coach ed oravontut il frar grond. Grad sche avon la concurrenza è un important in tec. Yeah, il frar grond è crei schon impurtonts. Il coach è cheu buc pli schi, ella sa sezza che ch'ella sto far. Ed eu crei che il frar grond è cheu pli pli gidaus en quei mument. Anina cumbatta vegn semplamein buc anavon cun siat aschia sco la vul. Il sulet che gida uss ei il sustegn da siu frar Andri. Emprova da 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 setschentar cul cul miez cul miez dal tgierp setschentar, prendas il il griv egl el sulegl che sa setener sin peis. Quei mo cul sentiment che ti vegnas da setschentar, tschentar entir tgierp. Ma lu cul flad, trer profund, profund flad, ma lu luvrar cul ritmo. In suenter l'auter. A mara suenter. Mara suenter. 24, 15. Alla fin eisi 16,4 punts. Anina ha settau oz in inter gl'auter da 10,32. Aber il davos, quels davos tschun siet pro schanza jeu vegnevel buc giu cul punct. Jeu vegnevel buc da triplar endretg, jeu vevel nuot sut controlla. Gnarva va piart piart. Gnarva schon, ja, aber na, ti has ti has tschappada si inaga suenter quels suenter quels 30 31 siets leu eras pulit en ina rusna ni ed has es vegnì or da quella fe ti has giu leu duas brutal autas passas, brutal bunas fasas e cun buns siets ed el lez has ti stuiu stuiu semudergiar per far els, quels ein buc vegni mo aschia. Da leu enneu empriu fetg bia. Yeah, il davos ha el buc pagau ora bein. Jeu hai buc dau si, jeu hai dau toccal davos, jeu hai buc schau suenter. Ed ez è actualmein quei che ei il pli impurtont che sai dir, jeu vai buc dau si. Ed ez vai jeu buc che sai dir, ton sun jeu cuntenta, clar io stoi luvrar vid il resultat, aber eben, so la situaziun che jeu erel ei quei bien. Suenter mintga siet ei adina avon il proxim tir. Anina tegn siu focus e sa exact nua ch'ella vul ir cun sia carriera sportiva. Mias finamiras ein da mischedar cun davontier culs megliers ad ir ter ina EM, ina WM, a Weltcups per medaglias. Ed in da mes gronds siemis ei segir da saver ir per ina medaglia olimpica. Ad ella ei sin buna via la carriera dalla tiradura da campiun. Al Grand Prix da Croazia han las dunnas svizras settau bronz. Al mument settan alla Coppa mundiala a Lima, alla stad 2024 vai lu per medaglias olimpicas a Paris.